Республикӑри ача-пӑча музыка шкулӗсем ҫӗнӗ инструментсемпе пуянланаҫҫӗ. Ҫакна валли кӑҫал Культура наци проекчӗпе килӗшӳллӗн федераци хыснинчен 21 миллион ҫурӑ тенкӗ уйӑрнӑ. Укҫана тӑватӑ шкула валеҫнӗ. Ҫав шутра, Степан Максимов ячӗпе хисепленекен Шупашкарти пӗрремӗш музыка шкулӗ. Вӗренӳ учрежденийӗн директорӗ Наталья Матросова каланӑ тӑрӑх, федераци укҫа-тенкине ҫӗнсе илме ҫӑмӑлах мар. Педагогсемпе вӗренекенсен хӑйсен ҫитӗнӗвӗсене кӑтартмалла пулнӑ. Программӑпа килӗшӳллӗн концерт залӗ валли ҫӗнӗ пукансем тата икӗ фортепиано туяннӑ. Ҫитес вӑхӑтра тата икӗ рояль кӳрсе килмелле. Ҫавӑн пекех шкул валли кӗнекесемпе тетрадьсем те илнӗ. Наталья Сергеевна сӑмахӗпе, музыка инструменчӗсене кашни ҫулах ҫӗнетме тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак енӗпе наци тата республика программисем пулӑшаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне шкул хӑй те инструментсем илме укҫа-тенкӗ хывать. Уйрӑмах хамӑр тӑрӑхра туса кӑларнисене туянма тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсем пахалӑхӗпе чикӗ леш енчисенчен нимӗнпе те уйрӑлса тӑмаҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти ача-пӑча ӳнер шкулӗ те кӑҫал Культура наци проектне хутшӑнать. Вӗренӳ учрежденийӗнче патшалӑх пулӑшӑвӗпе баянсем, тӑмрасем, гитарӑсем туяннӑ. Инструментсене Раҫҫейре ӑсталанӑ. Ҫавӑн пекех шкулта сасӑ хатӗрӗсене те улӑштарнӑ. Сӑмах май, кӑҫал Улатӑрти ача-пӑча ӳнер тата Канашри музыка шкулне те ҫӗнӗ музыка инструменчӗсемпе тивӗҫтерӗҫ.